Kirima sisake hordagai khabai thapla sakha kwbangma phal tok patimung sangrong sani sanja jora Kathalia motor stand amsayo patimung saimankha a sani sanja jora dambabo puila biplop goshti phalnogo hornukui mankha amsani bani khlainai rok abuni ulo turuk khe hortebo ganaigini tongnai phalnogobo nangkha turuk khe koktuma rwjakha horbothanai samung khlainai rokno patimung thayo logino phai sokbaike horbothanai tangbedeni samung khlainai rok phiaba amsani lukurok sai tongkha biplop goshni phalnogo petrol phalo jeng fereng grini bagai mombati baino petrol dawi tongmani jorabo petrol klai honnagai thangkha phalnokni nokphang biplop goshni bihik monti goshti khoroksa auto chaloknai sago dukhu mankha auto chaloknaini mung Ashish Das saimankha Ashish Das ni auto petrol dawi tongfruno kaisa yago mombati tongmani ti kaisa yago petrol ni drum tongmani afruno patimung patikha khorokni no daktikhe khosawi patimung thaini simi melargor bakaste sakamnago talangai thangkha tabu khorokni no saknai rijagui tongo. Bureau report Kokharang.